สัจจิกรณถายะนั้นทุกประการ Itoparaṃ เบื้องหน้าแต่นี้ พระสงฆ์ทศวรรษจะได้สวดสาธยายสัตตพจน์คาถา ดังแสดงพระธรรมเทศนามา Evaṃ ก็มีด้วยประการฉะนี้ Bhāsitā kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ayaṃ pacchimā vācā. Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo vayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Visuddhisabbakkalesehi mutti dukkhehi nibbutike taso hoti sā santi nibbānamiti vuccati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti maccudheyyaṃ suduttaraṃ. Appamādo amataṃ padaṃ, pamādo maccuno padaṃ, appamattā namīyanti ye pamattā yathā matā appamattā. Ubho majjhe paṭiggaṇhāti paṇḍito, diṭṭhe dhamme ca yo attho, yo cāttho samparāyiko, atthābhisamayādhīro paṇḍitoti pavuccati. Ettakānampi paṭṭhānaṃ atthaṃ paññāya sādhukaṃ paṭipajjetha medhāvī, amoghaṃ jīvitaṃ yathāti.